Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi Sanmdi le 9 Oktob. Nou konmans avek bann gran tit parey labitid. Kominote peser La Digue in fer sorti problenm ki zot pe rankontre, sa ti avek Minis responsab pour lapes e reprezantan Lotorite Lapes Sesel pandan en rankont ki'n fer La Digue menm. Chairman Lasanm Komers avek Lendistri i demann manm lasosyasyon operater omnibus pour travay dan linite e pour fer sizesyon pour zot biznes prospere. Manm linyon United Workers i fer protestasyon dan lavil kont sa ki zot in dir i desizyon gouvernman ki pe afekte travayer. En group fanm antreprener i ganny formasyon lo fason pour zer zot biznes. Delegasyon Linyon Eropeen ansanm avek Lotorite Lapes ek zofisye Minister Lapes i fer en aktivite netwayaz e plant mangliye lo lans Anse Royale. Nou pas aprezan lo bann detay. Lotorite Lapes Sesel, SFA, ansanm avek Minis responsab pour lapes, Jean-François Ferrari, in zwenn avek bann peser lo La Digue pour diskit problenm ki sa bann peser pe fer fas avek. Sa ti pandan en rankont ki ti fer resaman kot Chalet Bambous Vert La Digue. Sa i premye rankont ki SFA i fer La Digue avek bann peser pour diskit lo konsern e sizesyon pour lendistri lapes La Digue. Parmi bann konsern e sizesyon ki peser ti met a latansyon Minis pour Lapes Jean-François Ferrari, en lot larantre pour bato kapab koste, pli bon fasilite pour ed bato kapab koste pour pran karbiran, konzesyon bato dan labe La Passe, ki de plizanpli pe vin lenkonvenyans e konsern sekirite parmi lezot. Si sakenn sa bann dimoun ki annan store i ganny en lakle pour zot ouver zot baro letan zot vini, epi petet dan zot store i annan en deep pour zot kapab stok de balaz. Ki ou ariv 9er, 8er diswar, ou vini ouver ou store, ou tir ou de bal pour met ou pwason zis pour lannwit. Sa en pti sizesyon petet ki ou... Wi, nou lakle. Ou kapab pour sakenn en lakle, en kopi, fer kopi konmela. Mon ava en kondisyon, wi, ou kapab dormi dan store. Petet. Sa napa problenm. Ozordi nou napa en slip. Nou pe depanse, nou pe al Praslin pour nou pey slip. Si nou anvi al netway bato, nou al Praslin, ouswa nou al Leon Estate. Dezyenmman, en keksoz mon anvi dir zot, nou kontan zot in fer sa bazar la. Konmsi zis en propozisyon nou pe demann zot. Akoz zot pa fer en pti lasose, fouye, i tir konzesyon lo por, bato ki al pran ice, i ale koste lo Pti Panton, ice plant i lanmenm, pa bezwen sa. Mon krwar, pour bann ki annan bann pti bato fiberglass, sa enn ki la la, nou pe al extend li. Akoz i pa en gran zafer e i fer mwan ganny gro latet akoz en lasose ki ou pa kapab ni pour 50 not lo la, i pa zoli. So sa enn la nou pe al fer. Lot pwen ki ti ganny resorti, plan ki minister i annan pour ankouraz plis zenn pour zwenn lendistri lapes, kot la Minis Ferrari in fer resorti ki zot pe travay an partenarya avek lekol maritim pour met plis kour pratik a kour term pour bann zenn ki enterese. Ki sinerzi i annan ant zot pour ankouraz sirtou bann zenn Digwa pour antre dan sa domenn lapes? Dimoun ki pe travay avek lekol maritim pour devlop bann progranm, sirtou pour devlop bann progranm kourt. Koumsa ki nou anvi fer, nou anvi fer bann progranm pratik, practical, ok? Konmsi pour fer manrmay konpran byen boner, sanmenm sa ki mon le. Lo son kote, Sef Egzekitif SFA, Nicole Elisabeth, in dir ki bann konsern ki'n ganny met devan i ganny pran an konsiderasyon e zot pou rod solisyon pour rezoud sa bann problenm. Nou byen kontan pour ekout tou sa ki bann peser in anvoy lo latab. E mon krwar i annan bokou ki nou kapab fer dan short time. I annan ki pou kout SFA en pe larzan, i pou pran en pe letan. Me selman an zeneral, mon krwar, dousman, dousman, nou kapab rezoud enn de sa bann problenm. In osi azoute ki i pa satisfe avek lafason ki Lasosyasyon Lapes La Digue pe ganny zere aktyelman. Lo papye, La Digue i annan en lasosyasyon, e i annan serten sipor ki nou pe donnen, me selman ozordi nou'n dekouver pour dir lasosyasyon i pa alaoter ki nou anvi, e pour zot pran zot responsabilite lo La Digue. Akoz nou SFA, nou pa kapab manage tou keksoz an detay. Nou bezwen lasosyasyon ase for. Mon krwar i annan the will, i annan the zeal now pour zot get together, e nou a ed zot finansyerman. Minis responsab pour Lapes, Jean-François Ferrari, ansanm avek son delegasyon, ti osi vizit bazar e ice plant ki baze La Passe. Travay ansanm dan linite, anmenn propozisyon e ansanm trouv solisyon pour zot biznes, i bi rankont Lasosyasyon Operater Omnibus e Lasosyasyon Komers avek Lendistri semenn pase. Bi sa rankont sete pour diskit lo diferan fason pour ki sa biznes i kapab progrese e egziste san tro met presyon lo gouvernman. I fer anviron 4 an depi ki Lasosyasyon Operater Bis in anrezistre konman en manm Lasanm Komers. Sa lasosyasyon in anmenn plizyer konsern e sizesyon pour ede trouv solisyon e benefis pour zot biznes. Lasosyasyon Operater Omnibus in rankontre avek responsab Lasanm Komers, Oliver Bastienne, pour diskit lo fason pli soutenab pour sa biznes egziste, par annan kominikasyon efikas avek tou partner konsernan zot biznes. Rankont ti fer semenn pase kot lofis Lasanm Komers, SCCI, Providence. Osi prezan dan sa miting pour premye fwa, ti en reprezantan operater Omnibus Praslin. There's nothing pour nou fer ankor apard ki touris. I all revolve around touris e La Digue osi i annan son lot polisi, son lot fason travay ki vin avek, me tou le trwa zil pe servi menm polisi. E sa ki nou pe esey demann gouvernman, se ki war en fason kot keksoz i kapab vin pli kler pour nou bann operater, e donn nou en license, en polisi kot nou kapab travay avek. Letan ou pe dir mwan zot pe rankontre serten konstrent, petet kalite problenm egzakteman ki Praslin zot santi pour dir i kapab ganny adrese, ki si ou annan sizesyon petet ki mannyer i kapab ganny fer? Well, nou problenm i se lo kote travay. Akoz ler ou pe get transpor, taksi ek omnibus, nou pe preski fer menm keksoz, me selman lo kote pasaze. I annan kliyan ki pou vini, ki pou annan, mon pe dir ou, ou pou ganny ou kat kliyan, bagaz dizenn, kot ou bezwen, kot nou vini, nou antre, nou vini, me tousala nou pe fer. Me demen i ariv nou kot i ariv en aksidan ou anything, nou pa pe ganny kouver. Kot la, tou bann departman pou step back, kot ou war ou dan en problenm. Eski zot in ganny sans zwenn avek bann responsab dan gouvernman, e konman en group ouswa personnelman pour zot kapab diskit zot problenm? Sa ki i enn parmi nou bann problenm ki nou rankontre, se ki kan gouvernman i mont Praslin, i toultan pe war menm dimoun. Konpran mwan, se ki ou pou war menm biznes, nou, bann pti biznes, e sa ki nou bann operater pe esey demande. E menm taksi osi nou ti zwenn, kot zot pe demande, se gouvernman i vini sit down, kanmenm zwenn bann reprezantan komite, kot nou kapab met sa bann problenm devan zot, tann nou, war nou problenm konmsi, akoz korona, mon pa sir ou pou dir i annan operater ki'n ganny afekte. Nou'n sey zwenn ek lasosyasyon taksi pour sey war ki mannyer nou kapab travay ansanm ou pa travay kont kanmarad. Chairman Lasosyasyon Operater Omnibus, Mervyn Elizabeth, i dir lasosyasyon i kapab bouz pli devan si zot inifye lafors pour byennet e prosperite sa biznes. Bokou challenges, sirtou la dan sa letan pandemik ki nou ladan. Ou konn byen nou'n pick up ankor sa diskisyon ki annan pour fer avek lekol pos segonder. Nou annan Praslin, bann operater omnibus i annan zot issues ki zot pe fer fas avek. Osi nou, bann operater omnibus ki pa kapab anmenn touris, i annan sa bann restriksyon dan nou polisi ki nou bezwen revwar. So tousala i bann diskisyon ki nou pe gete ki mannyer nou pou tackle li avek gouvernman. Msye Elizabeth i dir okenn manm lasosyasyon pa ankor antre dan biznes transportasyon kliyan avek SPTC. Nou'n zwenn avek PS pour transpor, Msye Patrick André. In met serten keksoz devan nou, e sanmenm ki nou pe zwenn ozordi pour nou strategize how is the best way pour nou antre ladan. Akoz sa i pa en keksoz kot ou zis vini, ou dir ou pe met ou bis lo semen, ou pe anmas pasaze. I annan bann keksoz ki nou bezwen met drwat avan. Enn se ki nou, sa Public Transport Act, i en vye lalwa, nou pa pou kapab, nou prive, travay anba la. Sel fason pour mon kapab fer sa ozordi, mon pou bezwen ganny en laprouvasyon sorti kot minis ki dir mwan mon kapab fer sa aktivite. Me still, i annan bann lezot keksoz ki i annan serten operater, ler ou konmans sa topik ek zot, i dir ou, be sa nou pa pou fer akoz i pa pou profitab. Konbyen mon pou al fer pey en tiket? 25 roupi, 30 roupi pour mon kapab cover mon cost? E nou, nou toultan believe ki transpor piblik i bezwen afordab pour dimoun ki pe servi sa servis. Chairman Lasanm Komers, Oliver Bastienne, i annan sa konsey pour tou operater omnibus e biznes an zeneral. Mon ankouraz zot pour come together. E akoz ler ou vin ansanm, ou konmans diskit in terms of ou bann diferan problenm, me ler ou regarde, i konsistan li, sa bann problenm. E la, i donn sa lasosyasyon en fason pour group sa bann problenm, e then annan sa platform pour fer diskisyon avek gouvernman e avek Lasanm Komers, akoz sa i sa direksyon ki nou pe esey pouse, nou pe esey, konman Lasanm Komers, nou pe esey dir ki mannyer nou travay avek plis bann lasosyasyon. E akoz mon krwar sa i fer plis sans, akoz sa omnibus operators i pli konpran problenm omnibus ki Lasanm Komers. Manm Linyon Travayer United Workers i zwenn ansanm dan en protestasyon kot Lorloz kont bann desizyon gouvernman ki zot dir pa zis e pe afekte travayer. I fer dezyenm fwa ki sa linyon i fer en tel protestasyon. Premye ti Sanmdi pase. Depite Chairman Linyon Travayer United Workers, Jerry Sopha, i dir anviron 250 travayer in vin kot sa linyon e plis ki en santenn in telefonnen pour fer konplent. Tou keksoz ki gouvernman i vin avek, actually, travayer pa war zot ladan, i dan dezavantaz travayer. Ki nou pou fer nou tou? Nou pou asize, nou pou les gouvernman enplimante kan travayer i lakle lekonomi Sesel? Eski zot linyon pa'n sey rod en rankont avek gouvernman pour zot diskit sa lo en latab, dan plas vin lo semen? En minister ki responsab lanplwa Sesel pa'n fulfill son komitman, i form parti sa gouvernman ki la dizour. Me kote nou pou ale? Akoz nou, nou reprezant travayer nou. E eski i annan okenn taktik politik dan sa ki pe ganny fer? Mon ti konnen sa kestyon pou vini, mon'n pare pour li osi, akoz mon konnen ki mwan mon pe fer. Selman formelman, nou en linyon endepandan ki la pour protez e edik travayer. Eski zot pe travay ansanm avek bann lezot linyon pour war en solisyon pour bann problenm? Ki zot relasyon? Konnen, ou kestyon i enteresan. Nou pare pour travay ek nenport linyon nou. Selman nou vin travay, nou pa vin fer krwar. Sanmdi pase, zot ti vini, ti dir, ti annan en kominike ki ti sorti, ki ti dir ki zot pa'n ganny permisyon. Rikord i la, lapolis in donn nou go ahead, Lasante in sorti en press communiqué, i dir li i pa'n donn nou go ahead, lapolis in donn nou, lapolis i egzekit lalwa li. Lapolis i egzekit lalwa, in dir nou vini, nou'n vini. Msye Sopha, nou konnen nou dan en letan pandemik, kot Komisyoner Lasante i pran presedans lo donn bann permisyon. Zot pa krwar pour dir zot in kas lalwa? Ler nou call Lasante, mwan ki ti call Lasante, i dir pa bezwen, akoz par lao 30, anvoy papye kot zot pour enform zot. Dan papye ki nou'n anvoy kot lapolis, napa miting ki nou'n mete. I annan, nou pou rasanble isi. So nou ti pe anvoy menm papye kot Lasante ki ti pou annan dan papye ki nou ti pou anvoy kot li. Nou la konman en linyon ki pe travay, rod rezon travayer, e sa nou lobzektif, i pou reste, lotorite nou pou respekte a tou moman. Pe get en pe lo bann plakar, i annan serten komanter ki bann dimoun pe dir ki petet zot pe mank en pti pe respe pour Laprezidans, bann parol ki zot pe mete lo zot plakar, tel konman boufon e lezot keksoz. Nou pa fer plakar pour nou donn sa bann dimoun, nou. En boug i sorti kot li, vin ek son plakar. Prezan letan nou obzerv sa parey ou ozordi. Next time nou pou dir li, la ou annan, ou bezwen respe, ou bezwen respe. Parey ou'n fek pas sa komanter, ki mwan i fer sans. Ki mwan menm, mwan personnelman, letan nou fini la ozordi, i pou bann premye keksoz ki mon pou met ater, Lendi bomaten, letan nou zwenn dan lofis linyon, nou diskit lo la, e lot fwa letan nou vini, nou fer sir napa sa bann zafer. En group madanm ki dan biznes in kapab ganny serten konesans lo fason pour zer e fer marse zot biznes atraver en latelye 2 zour ki'n organize par en brans Commerca ki baze isi. Sa latelye ti fer kot Sant Kominoter Roche Caiman Vandredi pase. Bann partisipan ti en melanz madanm ki deza dan biznes ouswa pe esey konmans en biznes. Marie-Christelle Bastienne i en koudriyez ki travay kot son lakaz Ti Barbarons e i fer liniform, sak, rido e lezot item ankor. Madanm Bastienne ti parmi en group 12 madanm ki'n swiv en latelye lo fason pour ouver en biznes, idantifye bann loportinite biznes, aprann fer promosyon, prepar en plan biznes e mannyer pour pli byen zer bann kou loperasyon. In dir sa latelye pe ed li fer marse son biznes, kot i pe ganny konesans e konpetans dousman dousman. Mon'n al de trwa workshop pour ou kapab ganny en pe bann bagay, ki mannyer ou pou fer, me ziska la mon ankor still pe ale menm selman, ou konnen, akoz keksoz i pa fasil. Kekfwa i annan keksoz ki ler ou al dan enn, ou pa pe konnen, ler ou al dan lot, ou konnen kwa ki ou pe fer, kot ou pou ale, kouma. In ed ou akoz pour ou kapab avans devan, pour ou konnen ki laport ou pou al tape, kot ou pou ale, e ki mannyer ou pou vann a lavenir. Sa i bann keksoz ki ou bezwen premye pour sa. Me ki mannyer ou fer dimoun konnen pour dir ou egziste konmsi? Ou annan en business card, ou annan en... Non, nou pa ankor. Me selman nou ganny par labous, dimoun, kanmarad. Kanmarad ki dir kanmarad, kouma, pour le moman. Sa formasyon in organize par lorganizasyon non-gouvernmantal L'Entreprendre au Féminin Océan Indien Seychelles, EFWA, an partenarya avek Sapit Sesel, Federasyon COMESA pour fanm dan biznes. Son bi se pour ed bann madanm vin endepandan e otosifizan dan zot devlopman e krwasans. Bann madanm in ganny tape COVID en bon pe. Selman, parey bann madanm Seselwa, zot pa perdi lespwar. I annan bann ki pa ankor fer biznes prezan ki dir la COVID in ouver zot lizye, in dir zot pour dir zot bezwen leve, al fer en keksoz. Bann ki pe fer biznes ki'n ganny tape ek COVID, COVID in dir, la la, nou bezwen pran en lot lelan. Sanmenm ozordi nou ti annan en sapit lo inovasyon avek rejuvenation. Konmsi kot zot bezwen war bann gaps ki COVID in kree, kot zot kapab vin ek bann nouvo prodwi, apre rejuvenate sa prodwi ki ti la avan, rearanz li, refer li vin pli zoli, pour zot kapab remet li lo marse. Ler ti ferm sa sesyon formasyon, chairman lorganizasyon ki regroup bann lorganizasyon non-gouvernmantal, CEPS, Alvin Laurence, ti dir ki CEPS i pare pour siport bann madanm bouz delavan pour zot kapab vann zot prodwi pli lwen. Zot training in donn zot sa porte lo ki mannyer nou lev li lo sa nivo pour pas lo en lot nivo ki pli o, e menm en nivo ki pou permet eksportasyon. Savedir ou prodwi i depas nou frontyer Sesel e i ariv dan en lot marse. E bann lasosyasyon sosyete sivil, sirtou bann ki annan porte lo lekonomi e biznes, i la pour ed zot e asiste zot kapab akonpli sa lobzektif. Sa sesyon formasyon ti enn teorik e pli tar, le 14 Oktob, sa menm group madanm pou fer zot sesyon pratik ki pou al pandan 3 zour. Sa formasyon i tonm dan kad National Grant Funding ki gouvernman pe fourni atraver Minister Finans. I vize ver realizasyon bann proze ki an liny avek priyorite nasyonal e son akonplisman anver bann bi devlopman soutenab, SDG. Bann lorganizasyon non-profitab i osi kapab benefisye anba sa fon si zot annan proze relevan. Delegasyon Linyon Eropeen ki isi, ansanm avek travayer sorti kot Lotorite Lapes Sesel ek Minister Lapes, in plant en ventenn plan mangliye lo lans Anse Royale. Sa aktivite bomaten pe ankouraz dimoun pour pran an kont sa bann problenm ki pe arive dan lanvironnman akoz sanzman klima. Ver 9 er bomaten, en sanmdi tre ansoleye, lo lans Anse Royale, en group dimoun ti'n mobilize pour vin fer en aktivite netwayaz e plant mangliye lo sa lans, zis par deryer bazar Anse Royale. Sa delegasyon ti konpri manm Linyon Eropeen, serten travayer sorti kot Lotorite Lapes Sesel e son minister, en mini Anse Royale, parmi lezot. Plan se ti pour netway lans avan, me lefe ki landrwa ti deza prop, zot in al direk lo plant sa ventenn plan mangliye lo sa lans. Par plant mangliye, sa pou ede protez son lakot kont lerozyon. Anbasader pour Linyon Eropeen, Vincent de Jaer, i dir ki zot in fer sa pti zes pour sansibiliz dimoun lo lenportans protez lanvironnman, sirtou ek sa bann problenm parey sanzman klima e lerozyon ki pe arive. We know that there is much, much too much plastic in the ocean. If we continue like that, by 2050 there will be more plastic than fish in the ocean. So obviously we need to change that trend. What we are doing today, planting mangroves, because mangrove is life, and it's protection at the same time. So we need really to take all that on board and to be forthcoming in the international conferences, the big decision making, but also everyone. Every one of us can do something in this respect. An term soustenabilite, Msye de Jaer ti dir ki zot pe travay ansanm avek bann lotorite konsernen pour plis proteksyon dan bann landrwa. We see that the beaches sometimes are disappearing, so protecting the beaches is something needs strong investment for that. We have done it in La Digue, for instance, where we have drainage systems in place to avoid the flooding as well, to avoid that the salt gets on the earth and then it's salty pollution, so to say, you cannot grow vegetables or whatever afterwards. So I think all of that has to be taken into account. So we are working with the authorities, both on the global messages, but also on the concrete action for the population here. Apre byen transpire avek sa aktivite, Msye de Jaer, ki en plonzer profesyonnel, ti al fer en pti plonze avek sa trwa plonzer ki pe fer proze anmas salte anba lanmer e in dekrir son vizit isi pandan sa dernyen semenn kot in osi ganny sans vizit plizyer proze ki Linyon Eropeen pe finanse konman tre prodiktif. I think the visit, I've been waiting for one and a half years to come, so because of COVID-19 and so on. So, no, it's been a very productive visit. We had a very intense political dialogue with the authorities here. We covered lots of grounds in a very, I would say, positive and constructive attitude between partners. We can say things, sometimes we agree, sometimes we disagree on a few things. But I mean, what is important, have that dialogue, because through dialogue we can make progress together. Demen Dimans, le 10 Oktob, i Lazournen Mondyal pour Lasante Mantal. Dan en kominike ki in anvoye pour sa lokazyon, parti United Seychelles in soulinyen lenportans pour aprann ki mannyer pour amelyor nou lasante mantal e ogmant rezilyans fas a bann problenm dan sa letan pandemi COVID-19. Zot dir ki bann zanfan ek zenn pa pe ganny eparnye avek maladi mantal e ki zot pe fer fas avek bokou problenm mantal an rezilta konsomasyon drog ilegal. US in azoute ki menm bann politisyen e dirizan i bezwen vey zot lasante mantal pour zot kapab pran bann desizyon ki sen. Zot in termin zot mesaz an dizan ki lasante mantal i responsabilite sosyete an antye e zot in lans lapel pour tou sitwayen pour siport kanmarad dan sa moman difisil ki pei pe pas ladan. En zonm 32 an ki lo rimann konman sispe dan en ka vol in esey pann son lekor an servan son boxer dan kaso kordgard Quatre Bornes, Takamaka, apremidi. Dan en kominike, lapolis i dir ki en zofisye ti apersevwar sa lesey e i ti azir vitman pour anpes sa sispe pann. Sa zonm ti answit ganny transporte lopital Sesel pour tretman, kot apre i ti ganny remet dan lanmen lapolis. Sa sispe pou kontinyen reste an detansyon lapolis ziska ler i repas an kour. Antretan, lapolis pe kontinyen avek son lanket dan sa ka. Bonswar e pas en bon Dimans.